Anne Hébert. Voici quelques poèmes extraits du Tombeau des rois. La fille maigre. Je suis une fille maigre et j'ai de beaux os. J'ai pour eux des soins attentifs et d'étranges pitiés. Je les polis sans cesse comme de vieux métaux. Les bijoux et les fleurs sont hors de saison. Un jour, je saisirai mon amant pour m'en faire un reliquaire d'argent. Je me pendrai à la place de son cœur absent. Espace comblé, qu'elle est soudain en toi, cette hôte sans fièvre. Tu marches, tu remues, chacun de tes gestes part d'effroi à la mort enclose. Je reçois ton tremblement comme un don. Et parfois, en ta poitrine fixée, j'en trouve mes prunelles liquides et bouge comme une eau verte des songes bizarres et enfantins. Il y a certainement quelqu'un. Il y a certainement quelqu'un qui m'a tué, puis s'en est allé sur la pointe des pieds, sans rompre sa danse parfaite, a oublié de me coucher, m'a laissé debout, toute liée sur le chemin, le cœur dans son coffret ancien, les prunelles pareilles à leur plus pure image d'eau, a oublié d'effacer la beauté du monde autour de moi, a oublié de fermer mes yeux avides et permis leur passion perdue. Vie de château. C'est un château d'ancêtres, sans table ni feu, ni poussière ni tapis. L'enchantement pervers de ces lieux est tout dans ces miroirs polis. La seule occupation possible ici consiste à se mirer jour et nuit. Jette ton image aux fontaines dures, ta plus dure image, sans ombre ni couleur. Vois, ces glaces sont profondes comme des armoires. Toujours quelques morgues y habitent sous le teint et couvrent aussitôt ton reflet, se collent à toi comme une algue, s'ajustent à toi, mince et nue, et simulent l'amour en un lent frisson amer. Le tombeau des rois. J'ai mon cœur au poing comme un faucon aveugle. Le taciturne oiseau pris à mes doigts, lampe gonflée de vin et de sang, je descends vers les tombeaux des rois. Étonné, à peine né. Quel fil d'Ariane me mène au long des dédales sourds, l'écho des pas s'y mange à mesure. En quel songe cet enfant fut-elle liée par la cheville, pareille à une esclave fascinée? L'auteur du songe presse le fil et viennent les pas nus, un à un, comme les premières gouttes de pluie au fond du puits. Déjà l'odeur bouge en des orages gonflés, suinte sous le pas des portes aux chambres secrètes et rondes, là où sont dressés les lits clos. L'immobile désir des gisants me tire. Je regarde avec étonnement, à même les noirs ossements, luire les pierres bleues incrustées. Quelques tragédies patiemment travaillées sur la poitrine des rois couchés, en guise de bijoux, me sont offertes. Sans larmes ni regrets. Sur une seule ligne rangée, la fumée d'encens, le gâteau de riz séché, et ma chair qui tremble, offrande rituelle et soumise. Le masque d'or sur ma face absente, des fleurs violettes en guise de prunelles. L'ombre de l'amour me maquille à petits traits précis. Et cet oiseau que j'ai respire et se plaint étrangement. Un frisson long, semblable au vent, qui prend d'arbre en arbre, agite ces grands pharaons d'ébène en leur étui solennel et paré. Ce n'est que la profondeur de la mort qui persiste, simulant le dernier tourment, cherchant son apaisement et son éternité, en un cliquetis léger de bracelets, cercle vain, jeu d'ailleurs, autour de la chair sacrifiée. Avide de la source fraternelle du mal en moi, ils me couchent et me boivent. Ces fois, je connais l'étau des eaux et la main sèche qui cherche sur le cœur pour le rompre. Livide et repu de songes horribles, les membres dénoués et les morts hors de moi, assassinés. Quel reflet d'aube s'égare ici? D'où vient donc que cet oiseau frémit et tourne vers le matin ses prunelles crevées? Les petites villes. Je te donnerai de petites villes,
de toutes petites villes tristes. Les petites villes dans nos mains sont plus austères que des jouets, mais aussi faciles à manier. Je joue avec les petites villes, je les renverse. Pas un homme ne s'en échappe, ni une fleur, ni un enfant. Les petites villes sont désertes et livrées dans nos mains. J'écoute, l'oreille contre les portes, j'approche une à une toutes les portes de mon oreille. Les maisons ressemblent à des coquillages muets qui ne gardent dans leur spirale glacée aucune rumeur de vent, aucune rumeur d'eau. Les parcs et les jardins sont morts, les jeux alignés ainsi que dans un musée. Je ne sais pas où l'on a mis les corps figés des oiseaux. Les rues sont sonores de silence. L'écho du silence est lourd, plus lourd qu'aucune parole de menace ou d'amour. Mais voici qu'à mon tour, j'abandonne les petites villes de mon enfance. Je te les offre dans la plénitude de leur solitude. Comprends-tu bien le présent redoutable? Je te donne d'étranges petites villes tristes pour le songe.